samahan kita. Saan man magpunta, ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos. Tagapagligtas mo at tagatubos hanggang magangat. Di ka nag-isa, sasamahan kita. Saan man magpunta, ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Pwede pa, Jesus, dapat magpakulanan din, isang bagyo para nagkaroon, pating dagat ng pakalulong, ibuklat siya para magilong kaya. O batis ni Kiye, kaya ako patigil pakalulong. Sa mga may magilong kaya, at isang mong ikiyang sa ilang. O daya, Dan naman, amisal wakibat di puso ng Yesus, ibat king pakalulog, yakan, manalik ko kaya ka. O daya, dan naman, misal wakibat king puso ng Yesus, ating ating batis ng pakalulog, yakan, manalik ko kaya ka. O daya, O daya, dan misal wakibat king puso ng Yesus, ating batas ng pakalulog, yakan, manalik ko kaya ka. Banal na Diyos, banal na Maipaya, banal ng kapupusan, pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Maipaya, banal ng kapupusan, pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Banal na Diyos, banal na Maipaya, banal ng kapupusan, pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Jesus, hari ng Dibinong Pakalulu. Kaya kaki manalig. O kaluguran kong Jesus, kana kong Diyos at Ginoo, malunos na kasana po, keninaping kaladwa ko. Nanupin mo'y kabalugan, ning tulak iti karinan, nung tawling oras ning biyeko,
magdusa kuking impyerno. Baboning krus kami pako, silwak mo nganing dayamu. Manangis yapin indumu, uli ning salang depatku. Sinugat ke pusoyo, Ginong Jesus lawen mo ko. Patawad ka sana Ginoo, uli ning salang depat ko. Koronilyan hindi binong pakalulu. Ipamiya chabanwa misambani lagyo mo. Datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan nilob mo kay sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo. Diem po kaya kami king aldo ngeni. Ang po yung patawad mo kaya kamding sala mi kaya ko. Anting pam matawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isaol kintokso. Nunay kabos mo kami kisablang maro kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginuwat kaya ko. Nuwan ka karing sablang babait, nuwan pa naman ing bunga na ningatsan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo keng makasalanan. Ngeniet king oras ning kamatayin ni amen. Sasalpantaya ko, kin Diyos, Diyos ikpang may payang tuto. alin na lang king banwat yato, at kang Esokristo anak ng bugtong aginuta mo. Pingagliking upaya ning banalay Espiritu, mibait ya ka Santa Maria Birhen, linasala ng payang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebi, pepay sa banwa makaluklok wala ng Diyos ipang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban kong karing mabi ang pomeng amate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakdis santos, king pangapataw daring kasalanan, king pangasubirang yeding mete, at king di alananggo. Amen. Ipangalananggo, daraon ko kaya ko ing katawan, indaya, kaladwa, at panga Diyos ning lusok kaluguran mong anak, ing ginuming Esokristo. Ay pamayad ni king kekeng kasalanan, at king kasalaning mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Ipangalananggo, daraon ko kaya ko, ing katawan, indaya, kaladwa, at panga Diyos, ning lusok kalaguran mong anak, ing ginuming Esokristo, Ay pamayad mi king kekeng kasalanan, at king kasalaning mabilog ayato. king uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato.
Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Ipangalananggo, daraon ko kaya ko, ing katawan, indaya, kaladwa, at panga Diyos, ning lusok kalaguran mong anak, ing ginuming Kristo. Ay pamayad ni king king kasalanan at king kasalaning mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Ipangalananggo, daraon ko kaya ko, ing katawan, indaya, kaladwa, at panga Diyos, ding lusok kalaguran mong anak, ing ginuming Kristo. Ay pamayad ni king king kasalanan at king kasalaning mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Ipangalananggo, daraon ko kaya ko, ing katawan, ing daya, kaladwa, at panga Diyos, ning lusok kaluguran mong anak, ing ginuming Kristo. Ay pamayad ni king king kasalanan at king kasalaning mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Kinguli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Banala Diyos, banala may paya, banala lang kapapusan, pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Banala Diyos, banala may paya, banala lang kapapusan, pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Banala Diyos, banala may paya, banala lang kapapusan, pakaluluan mo kami ating mabilog ayato. Litanyo king pakalulu, Ginoo pakaluluan mo kami, Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo pakaluluan mo kami, Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo pakaluluan mo kami, Ginoo, pakaluluan mo kami. Heso Kristo pakiramdaman mo kami, Yesu Kristo, pakiramdaman mo kami. Heso Kristo pakiramdaman mo Yesu kami, Kristo, pakiramdaman mo kami. Joseph pabanwo, Pakaluluan mo kami. Diyos anak kami niyang klungking yato, Pakaluluan mo kami. Diyos Espiritu Santo, Pakaluluan mo kami. Santissima Trinidad, metomon Diyos at tuto. Pakaluluan mo kami. Jesus, ari ning pakalulu amin niya klungking yato. Kaya kake manalig. Jesus, ari ning pakalulu aking uli na melalang isabla-sabla. Kaya kake manalig. Jesus, ari ning pakalulu ape pagbanal kay kami. Kaya kake manalig. Jesus, ari ning pakalulu ami pasyag kay kami kari misterios ning Santissima Trinidad. Kaya kake manalig.
Jesus, ari ning pakalulu, ape pamali, kaya kami king upaya ng alananggan ni Diyos. Kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ami pakilala kaya kami king pangalalang ding Espiritus Banwo. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, alin na lang kaya kami iba't king ala. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ako kung king meto sikluban. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amagkalam kaya kami king biye alananggo. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ama nampun kaya kami, ban emi kamtan imparusang pangain tuliran mi. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amin niligtas kaya kami king dewa ka ning kasalanan. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, apapagbanal kaya kami king kehang pamikatawan tao. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amagkalam pakalulu kaya kami, uli ding balmon sugot. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amanibatan king kabanal-banalan mong puso. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amig kalub kaya kami king kasanto-santusan na Birhen Maria, antimong induning pakalulu. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, king uli na piyako mo, ing kaya kang pamikatawan tao, pamaylasa at pangamate king krus. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, king kapamilyatana, sa sopan mo din sabla, king sablang karinan at kapilanman. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, king kapamilyatana, penimunan mo kami, king kehang kaya grasya. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, pepamale mo, inyang ipatuyag mo kaya kami, ding misterios ning kehang pangadyos. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ape pamali king pangatangka ning kekang Santa kaya Iglesia. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, akabot tinatag mo di Santos Sacramentos, biglat mo kay kami ding ulo ding kekang kaya malagrasya. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, aking uli ning pakalulu mo, inampang mo kay kami di Sacramentos ning bautismo, ampong kaya pamagkumpisal. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, aking uli ning pakalulu mo, inampang mo kay kami di Sacramentos ning Eucharistia at orden o pamagpari. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, aminaos kay kami kingkihing banal a kaya kasalpantayanan. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, apakilala mo king pamibalik dalub ding kaya makasalanan. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, apakilala mo king pamipasala mo king kaisipan ding alang kaya kasalpantayanan. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ay pamali mo king uli ning pamagsantoro ding banal. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amidadala ka ring banal king talaktok ning kaya kabanalan. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, asisibol ka ring banal mong sugat. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, asisibol king kabanal-banalan mong kaya puso. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, iking kamasmas ding salunan apong kaya malyasa. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ikaw mo imbukod ng mamatula, din pusong kaya malyasa. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ababiya ka panaligan, karing kaladwang, ala ng lubos ka kaya panaligan. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amamantabe karing sablang tao, kapilan man at nupaman ka rin. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, amangap mo kay kami kingulo ding dakal mong kaya grasya. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ikay santungan ding maghingalo. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ikay kamasmas ding kaladwaking kaya purgatorio. kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ikay korona ding sablang santos. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ikay kaligyan da banwa, ding sablang mikakabos. kaya kake manalig, Jesus, ari ning pakalulu, ikay ulurang ematati, ring kaya ka kaya manalig. kake manalig, Kordero ng Diyos sa makalakok kasalanan ng yato. patawaran mo kay Ginoo, Kordero ng Diyos sa makalakok kasalanan ng yato. pakiramdaman mo kay Ginoo, Kordero ng Diyos sa makalakok kasalanan ng yato. pakaluluan mo kay Ginoo, Ding pakalulo ng Diyos sa makikitladegulan king sablanan dapot. uliiniti dalit ko ding pakalolo ning Diyos manggaman kapilan. Panalangin. O kalugod-lugod a Diyos, ipaning pakalulu at ginuning sablang tula,
Ampatay mo pagnasan ing pangapayaya ng alananggo, nitang kaya kasasalpantaya at lubos manalig. Baligdan mo kami, panigapumi keko, at pangkindegulan din kayang pakalulu. Ipasilad mo sana ing kayang pakalulu. Banketa ang yamang mibusal kami, karin lalo ng mga ragul apalyasa ning kayang biye. Kapilan man tupad kami muring mong katapatan, king kasanto-santusan mong kaburyan. Pablasa yakabud intune pakalulu, king uli ning anak mo at kayang biye, amagari manggaman king alananggo. Amen. Panalangin kang San Jose. Keko onwan a San Jose, lalapit kami king kasopan, ning kabanal-banalan na esposa mo. Manalig kaming mamaos king kalingapan mo. King kapamilatanan itang lugod aming buklod keko, king kalislinisan na birhen indunin Diyos, at king kapamilatanin lugod mo ang timong ipa, apen yese mo king ninyo Jesus. Mapakumbabaming pagamuha mo, apakamalan mi sana ing manang akamtanang Jesucristo, king kapamilatanin dayana, at kambening upaya at sikanan mo. Insopon mo kaming karing pamangailangan mi, o mapagbante diling talalingap ning banal a pamilya, ipanwalo mo laring may piling kapatad ng Jesucristo, o malugod diling itabi mo kay kami isablang pamanawa ning kamalyan at makasirang pamanasag. O may payang dilin talaingat mi, maging maganakakakya kami, at iba't banwasopon mo kami, king pamipagkalmi king upaya ning karalamduman. Antimo kanitang misan alinigtas mi ing ni Jesus, iba't king makamate peligro, ngini naman lingapan me ing banal na kapulungan ng Diyos, iba't ka rin amuyot ning kasalang, at iba't ka rin sablang kaligaligan. Kambilan miya naman ing balang metong kami, king kapamilatan ning manatilang kalingapan mo, buwan kanita patatagan ning alimbawa mo, at ning kasopan mo, makipibiyebye kaming mayap, mataya kaming banal, layong kamtan mi ingananggal ni Gaya king banwa. Amen. Amen. Panalangin king induning kapaldanan. O Indong Maria, panekang saslag karing daralanan mi, antimong metong awaga ning kaligtasan apong kapanayan. Ipanibala mi laring sarili mi kaya o kabulasan ding masakit, king krus may kirakaya ka king kasakitan ng Jesus, at pepanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mo. Ikaw, Birhen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibiya mo iti. Ban kanita ang timo ka ng kingkana ng Galileo, makapagbalik kami kintula, at magpiesta kay batniting panahon ning kapagsubukan. Sopon mo kami o induhin tula, ing manusik ing kaboryaning ipa, at gawan mi ing amanwa ng Jesus ke kami, amin ako king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, banadala na kami king kapamilataning krus, king tula ning pangasubling mebye. Amen. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, ami pa ako king krus, pauli ni lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaboryaning ipa mo, at dininasikanan ning banal na Espiritu, adwan mikika ing pakiramdaman mo ing panalangin, ding taong manigapu at manyawad kapaldanan keka, ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon y Caridad, adwan mitik in lagyo mo, king kapamilataning banal na Espiritu. Amen. Amen. Kilagyo ni pa, puaning anak, puaning banal na Espiritu. Amen. Amen. In the 1950s, the faith and the lives of the Kapampangans
were threatened, as the province of Pampanga became a breeding ground for communism. During that time, the Most Reverend Cesar Maria Guerrero, the first bishop of the Diocese of San Fernando, recognized the social unrest in each family and parish he visited. He thought of something that would help fight the pressure of communism and socialism in the province. He founded the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad, or Crusade of Charity and Goodwill, on the third Sunday of February 1952. Together with the Cruzada, the Damas de Caridad was founded, with them being in charge of collecting dalamak, or the voluntary offerings for the less fortunate. Such title was chosen because it fits to the current situation of the whole province, which at the time seeks for remedy, remedios, or kapaldanan. The crusade commenced in May 1, 1952, using an image of Our Lady in the parish of Barangay Baliti in San Fernando. Holy masses were celebrated. Praying the rosary was endless. Missions were conducted, and the lamak increased exponentially. This is what the Virgen de los Remedios brought in every town she visited. On the 23rd of November 1954, the Crusade of Charity and Goodwill was renamed to Cruzada de Penitencia y Caridad, or Crusade of Penitence and Charity. A new image of Our Lady was introduced, together with the image of Santo Cristo del Perdón. This is to remind the people that the Blessed Virgin only leads us to Jesus Christ, ad Jesum per Mariam, and to remind us of the repentance and reparation for our sins. As the crusade went on, the marks of communism began to fade. In every house that they passed, replicas of the Virgen were enshrined near the main door. Many were converted, and various miracles were believed to happen. Because of the deep devotion to the Blessed Virgin, Bishop Guerrero requested that the image be canonically crowned under the title Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, Mother of Remedy, Joy of the Kapampangans. Thereafter, the decree was issued on July 15, 1956 by Pope Pius XII. On September 8, 1956, the Virgen de los Remedios was canonically crowned in the provincial grounds and was attended by all of the devout Catholics in and out of the province. During the calamity brought by the Mount Pinatubo eruption, the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdón became the refuge of the Kapampangans. They again became the faithful's remedy during that devastating period. Today, we turn once more to the Virgen de los Remedios, that we may find remedy in her and in Jesus, the Santo Cristo del Perdón. Let us remember that never was it known that anyone who fled to her protection, sought her help, and implored her intercession was left unaided. Santo Cristo del Perdón, have mercy on us. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, pray for us.